Obo dara ang do tabuk onino lachima singcha wngkha. Tamo lachima singcha? Obo tamo khe do mane kaisa chwla ta. Dolni oro number nagwi ano call khai, mane number sanwi dolni oro number nagwi ano call khaikha do. Sabo bo ni chwla? Bwrwi kaijakma, kaijakjak hinwi saimanya. Bo kaijak paijak se? Bwsa bo duijona tabuk bini. Acha, bwsa bo tongo duijona? Bwsa bo tongo, chwla bwsa duijona tongo. Tabukni o jora sikla siklirokni sai kaijak borjak mangse phaltu biha tomung tongo hinmani a kok kubuino mane baksa borok kok sama se joto kaijak borjak ya do. Chwngno tini khoroksa bwrwi call khe saka, khoroksa Dhiren Anok mungwi chwla bini doloni aro phone number manwi. Chwlano swkang o bwrwino call message khaiwi borok dol wngwi kok sai tongkha. Aphuru chwla e bwrwino kok swngkha, "Nwng kaijak de sikla?" hwnwi. A bagwi bwrwi kubui kono sakha, "Ang le kaijak se, haiphano bwsai bai kaklaijak tei ani chwrai bo khoroksa tongo." Bwrwi joto kubui kono sama ulo o chwla Dhiren Anok. Bo hwnkhe sakno sikla gosiwi e bwrwino hamjago hwnwi propose khairkha. A jora bwrwi swngkha, "Ang le kaijagwi bwsa bo manjak, nwng le sikla se. Nini ama babu le ano chara chajano ba?" Bwrwi atwi sama jora ayang chwla Dhiren Anok sakha, "Atwirok kunu wngya, ang je hamjago ma babu abono gosinai eba nanai." Khoroknwi abo haikhe kok se bujilai hamjak tongphuru jora salsa tei khoroksa bwrwi kwtal yang e bwrwino call khe sakha, "Ang Dhiren Anokni bihik je chini bwsa khoroknwi tongo, ani bwsano tei kunu dino call message khai disturb ta khaidi, chini nukhung ta swbaidi," hwnwi Dhiren Anokni bihik call khe sakha. A bagwi yang kok sai tongnai bwrwi bo normal khaino kok sakha. O chwla Dhiren Anok se sakno sikla hin gosiwi ang bai hamjak tongo, do ako norok kaijak se hinkhe kaham khe tonglaidi, ang bo tei mungsa disturb khaya. O bwrwi atwi kok sawi e chwla Dhiren Anokno ignore khai tongkha, phiyaba o chwla Dhiren Anok hinkhe aboni ulo phano chala kok sakha, mane amswk manchama ulo phano chwla sakno sikla gosiwi bihikno bini bachwi swnamwi yang tei khoroksa bwrwino hamjago chajago hwnwi bar bar call message khai jalumano tongkha chwla. Haiphano bwrwi e chwlano chalak hin saimani tabuk care khaliya, ignore khaino tongmani. But chwla tabuk hinkhe chalak manchama bagwi sak sak lachijakmani dartino, tei kwthang tongliya thwi thana hwnwi bo yang bwrwino domki rwi tongkha. Haiphano chwng o video jaga Dhiren Anokni photo mwkhang aro chwng kaham khe phunukna khe phunukmano, haiphano bini face mwkhangno phunuk glakha. Tangwi hinkhe joto borokno ekbar waisa mistake khaio, abo ang bo saimano bujio ta. But nini bihik tongo, bwsa tongo, kaham khe nukhung khawi tongdi. Amo haikhe nukhungo kisa misa kok bangwi walaikha hinkhe no tei khoroksa bwrwino chalak hamjagwi bo bai kaijakna hwnwi kok rimani aborok khe ekdom chaya kwlaio. Tei je chwla mwnai Dhiren Anok nwng jodi o video nai tongkhe ba jora tongsini wansukdi, jora lai thangwi wansukbo mungsa manglak. So ani dra baitoli mwnai chwng norbo hinkhe e bwrwini khuktwino kaham khe khwnawi naidi, khoroksa kaijak chwla bwsa khoroknwini bupha bai bahai khe chalak thokokjakha aborok. And video no chajak tongkhe share khaina ta pokdi, hambai. Acha mwnai sadi hinkhe tabuk nini tam problem, nwng tamo wngkha? Do, mane kaisa sabrungni chwla ta. Bumung tamo? Bumung Dhiren. Dhiren? Dhiren tamo, Tripura na tamo? Dhiren Anok. Acha. Bo ano Messenger de, mane WhatsApp tei text khai do bo ano, dolni oro number nagwi. Hwnkhe text khai hwnkhe ano sao. Mane nwng single ta atwi ta hin sung do, hwnkhe ang khe saka, ang chwla rok bo kebo kok saya hin saka do bo, bono. Hwnkhe bo sao ano, ani life o phaidi kunu wngya hin ang khe saka, ang tabuk chwla rok kebo no phano believe khaiya, ang hamjakna rwngya hin rok saka do ang bono. Hwnkhe bo sao, ang nono kunu phano khaiya, ang nono ang life ni se chuknai hin sao do bo ano. Hwnkhe o din hwnkhe kok salaikha bo bai ang. Kok salaimani pore hwnkhe 2 mas kakha do. 2 mas kakha hwnkhe video call khe ang bo bai kok saka do. Hwnkhe obo video call tei mane bini number, bini WhatsApp o ang habwi khe khainani hinwi bono phunukdi hwnkhe bo phunukha. Hwnkhe o dino hwnkhe bini bwrwi ta. Ang bono bwrwi kaijakma, kaijakjak hinwi saimanya. Bo kaijak paijak se? Bwsa bo duijona tabuk bini. Acha, bwsa bo tongo duijona? Bwsa bo tongo, chwla bwsa duijona tongo. Acha, hwnkhe dolo khe? Hwnkhe aske bini bwrwi call khai do. Bini bwrwi call khaikha hwnkhe ang bono nukha hwnkhe obo samni number ang chalak khai saka ta. Obo tamo o number no ang sinima hai wngo, ani kisa phunukgadi hwnkhe bo phunukha hwnkhe ang screenshot mari larkha do. Screenshot mari larkha hwnkhe ang o number no call khaikha. Call khaikha hwnkhe ang bono o number no ang sinima hai wngo, sab call khai hwnkhe bo khe sao dol se hinwi hwnkhe oro hwnkhe Komita Tripura hinwi set khaijak hwnkhe ang bo number phunukgadi hwnkhe number phunukha hwnkhe ang bono screenshot mari narwgwi call khaimani ta hwnkhe ang saka, sabo, Sabo wngkha nwng hinwi swngkha ang. Hwnkhe nwng ano tamo call khai hino o bwrwi. Hwnkhe ang khe sakha, nwng Diren no sidi sini hinwi swngkha ang. Hwnkhe Diren da ani bwsai se bwle hinwi sa do. Diren ani bwsai se hinwi sa bo. Hwnkhe bwsa bo tongo dui jona. Ano naikolya je Bangalore thangmani mane, der bosor kajak do. Bangalore thangmani bo der bosor kajak bo. O bwrwi no naikolya pho tam tam hinwi sa do bini bwrwi. Hwnkhe bini bwrwi samani pore ang bono record khaiye rohorkha do o chwla no. Hwnkhe nwng to kaijak baijak hinble nwng tamni ang bai thokai rok sa hinwi sakha do ang bono. Hwnkhe bo khe sao ang kaijak ya obo bachai se, bachai se obo, bo haino tatal sai tongo. Mane nono hai chengra khaikha ta hinwi sao. Hwnkhe o bwrwi no call khaimani somoi bo o bwrwi bo mane bini chwla no kirijagwi mane bo call khai sao do bini bwrwi no, lum bo lajak pho bini bwrwi hinai. Hwnkhe rang kho bucha kunu phano rohorya bo. Nono kunu phano rang bucha rohorya ang. Nwng jodi se o bwrwi no ati ati sakha hwnkhe hinwi sabo bini bwrwi no. Hwnkhe bini bwrwi bo kirijagwi ano kunu phano saya do khoi tongwi. Hwnkhe kok sakha hwnkhe, miyano hwnkhe ang bono tei waisa o bwrwi no call khaikha, number block siklai tongwi ani. Hwnkhe ang call khaikha. Hwnkhe bono ang sakha ta, ang Diren ba hamjaklaio hinwi sakha hwnkhe, o bwrwi no phuru hwnkhe bo sai kap kabwi sa ano. Ang kunu phano ma saya, nwng bai nono call bo ma khaiya mwnai, ani chwla bo hinjago hinwi sa do bini bo, hwnkhe bini bwsai bai hinjago hinwi sa ta bo. Hwnkhe ang Diren no sakha, ang nwng bai hamjakmaya, nini je bwrwi tongo, bwsa tongo, norok kaham khe no tongdi hinwi sao. Hwnkhe bo thwina hinwi sao do, thwina hinwi no tin tala saka bachajak, thwinai ang, nwng kok saya hwnkhe phone rok jotono bukhok bai kha bo tabo. Ang thwinai, nwng kok saya hwnkhe ang bai ang thwinai hinwi sakha hwnkhe bini bwrwi no, bini family rok no call khai sama bo, borok sao. O chwla Diren jeng mungsa wngkha hwnkhe thwi phano hwnkhe pore khe ano majra beno hinwi sa ta borok. Acha, dakha chwla thwinai sano sai tongkha ta? Thwinai, thwinai hinwi sao. Thwinai hinwi sao. Hwnkhe bo ano rang bo rohorjak do, rang rohorjak, rang bo rohorjak do bo. Ano rang rohorjak hwnkhe o rang no back khaidi hino, logi logi no back khaidi hino. Hwnkhe ang do gorib borok, agini sajak ang bono. Ang le, ang bono sanbo sanya do, ophuru hwnkhe ani ma sore hamya, bo hino. Kok kwrwi kunu wngya, ang to nwng bai no kaijaknai bwle, hinwi bo rang rohorjak do. Ang bono misal saya hwnkhe recharge bo khai rwjak, MB rok khai rwjak, hwnkhe rang bo 1500 waisa, 3000 waisa rohorjak do. Hwnkhe bono sao, logi logi no rohordi, atwngdi, haiya hwnkhe ang thwinai, ati rok no sao. Hwnkhe phone duita bo bukhuk pai rwkha, hwnkhe bini bwrwi bo hino, ani chwla je mungsa se wngkha hwnkhe thwikha hwnkhe pore hwnkhe nono majra beno hinwi sao ta ano. Acha, takha bihik bo nono hin tongkha ta? Borok jotono ano mili hin tongkha. Hwnkhe ang sa ta borokno, ang sama je kunu borok ano believe khaiya ta, ang sakha ta, ang jodi se nini chwlano nwng tongo, nwng bo kaijak baijak hinkhe ang kunu hamjagwi tongna hai da. Ang tabuk saimanya nono call khaikha na ble, nwng to kunu phano se saimanya, ano call khai jotono sajana ble hinwi. Hwnkhe borok jotono sao, nini saono dus obo, nwng tamni hamjak ani chwlano, chwng kwnwi busru tamni ati khe kebeng phai hinwi rok sao, hwnkhe ani dol rok jotono sipaikha, hwnkhe ang khe lachiya diba. Nini nogo saimanjak no? Ani ma babu do, bo bai kok sao hinwi saimankha, dadu bo saimankha. Ma babu bo saimano, bo bai kok sao no hinwi. Hwnkhe ang nokni borok bai bo hinjak tongkha ta. Siya pungya mane chwla rok bai je ma kok sawi tabuk hwnkhe ati khe hinjak tongo. Bo thwikha hwnkhe pore hwnkhe sak dus nanai bini bagwi hinwi sao ta.